Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес змаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит анхарҭа ҭыԥ азҵаара, уи аӡбаразы шьаҿақәас иҟаҵоу аиҿцәажәараҿы. Ихәыҷымкәа идухахьада ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инамаданы? Урҭ рзинқәа ҳарзааҭгылоит ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Амчыбжь ахҭыс хадақәа алаҳкааит иркьаҿу ахҳәааҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ишәаҩышәмыжьын. Уажәы ишәыдаагалоит амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа, анаҩс иацаҳҵоит адырраҭара. Аҩаша лаҵарамза 31 рзы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аиҳабыс дҟаиҵеит Михаил Шургалин. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинформациатә маҵзура ТАСС. Уаанӡа адипломат СНГ атәылақәа рыдәныҟатәи адепартамент аҿы имаҵура анаигӡон. Михаил Шургалин диԥсахит хәажәкырамзазы зхы иақәиҭтәыз Алексеи Двинянин. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан афымцалашара амчхара аихшаразы аԥҟара ҷыда апроект. Уи иақәшаҳаҭны ақәҵара рыдыркылеит иара убасгьы Аԥснытәи апассаџьыртә аҳаиртә баӷәаза аҟны атехникатә занааҭала аус зуара азыҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. 2025 шықәсанӡа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рышҟа аҵаразы ирышьҭуеит аҿар, анаҩс аҳаиртә баӷәаза анеиҭашьақәдыргылалак аусура рылшарц азы. Как вы знаете, все специалисты, кроме тех, кто подготовлен по военной линии, это специалисты прошлых времён, имеющие богатый опыт, но возраст, к сожалению, в данном случае берёт своё. И Абхазии очень нужны сегодняшние профессионалы лётного дела и другого, да, наземные службы, ну и так далее. И соответствующие российские структуры оказывают нам очень важную поддержку. И мы не можем поступить иначе, как вот рассмотреть, принять этот документ и поддерживать его в ходе всей работы. Рашәарамза 1 азы ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азгәарҭеит ҳтәылаҿгьы мҽхакы ҭбаала. Уи арыцхә инамаданы еиҿкаан хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа злахәыз аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы аҳҭнықалақь ашколқәа рҵаҩцәа асфальт аҟны зхы иақәиҭу атемала асахьақәа ҭырхуан. Иара убас адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны ацәыргақәҵа мҩаԥган. Аҳҭнықалақь аҿы амш иалагӡаны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа аконцерт анцоз аамҭазы уи аҩныҵҟа аспектакль «Апринц хәыҷы» дырбон. Ҳреспублика зегь аҟны еиԥш Гәдоуҭа араион аҟны иазгәарҭон ахәыҷқәа рымш. Сергеи Дбар ихьыӡ зху амузеи азалқәа руак аҟны имҩаԥысит араион ашкол анҭыҵтәи ааӡара ацентр аҵаҩцәа русумҭақәа рыла еиҿкааз ацәыргақәҵа. Арахь иааиз ирбарц рылшон ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа, насгьы зегь реиҳа ихадароу жәытәнатә аахыс ҳажәлар ашәышықәсқәа иргәылганы иаарго анапҟазара. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инарҭбааны иазгәарҭеит Очамчыра ақалақь аҿгьы. Еиҿкаан еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Ахәыҷқәа ирзыршон аҵааршәа, ахаамыхаақәа, ааԥхьара змаз аниматорцәа рықәгыларақәа еизаз зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Аԥшьаша рашәарамза 2 рзы Аԥсны жәлар реиҿкаара аԥшьгарала имҩаԥган аглобалтә еиҿагыларақәа рҭагылазаашьа аан «Амилаҭ шәарҭадара астратегиа» атемала астолгьежь. Уи иалахәын азакәанԥҵаратә мчра ахаҭарнакцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Аиԥылара аартуа уи амҩаԥгаҩ Ахра Арсҭаа иҳәеит, иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа гәыҽанырымҵарц шамуа, иҟоу аиҿагыларақәа зныруа аҳәынҭқаррақәа шырацәоу. Астолгьежь алахәылацәа ирзааҭгылеит адунеи аҿы имҩаԥысуа аиҿагыларақәа зыхҟьо афакторқәа. Рашәарамза 3 рзы атәыла ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Зынӡа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы рҵара ахдыркәшеит 1182-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә 12-ҩык медалла иалгеит. Ари амш аҽны традициала ишаԥу еиԥш ареспублика ашколқәа зегьы рҿы аныҳәатә цәаҳәа ақәгылара мҩаԥган. Ахәаша рашәарамза 3 рзы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аиԥылара мҩаԥган. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма 2022 аҳәаақәа ирҭагӡаны атауарқәа раагареи раларҵәареи рзы ирылаҳәаз атендер хыркәшоуп. Уи иазкын аицлабратә комиссиа имҩаԥнагаз аилатәара. Акомиссиа иқәшаҳаҭны икоммерциатәу 27 жәалагала ирыхәаԥшит, уи 25 миллион мааҭ инарыцны иартуеит. Дарбанызаалак ахәыҷы дыҷкәынума, дыӡӷабума, дахьынхозаалак, динс дзықәныҟәозаалак, бызшәас дызлацәажәозаалак, дӷарума, дбеиоума, имоуп азинқәа. Рашәарамза 1 азы ҳтәылаҿы иазгәарҭон Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш. Уи хықәкы хадас иамоуп еизҳауа абиԥарақәа ринтересқәа рыхьчара. Арыцхә азгәаҭара анаҩсан, уи аҽны ахәыҷра иадҳәало апроблемақәа ҳрызхьаԥшуеит. Иахьа Аԥсны еизҳауа абиԥара рзинқәеи рзакәантә интересқәеи ҳрыцклаԥшуама? Ари аусхк аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҭылҵаауан Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Жьҭаарамза 20, 1989 шықәсазы еиду амилаҭқәа рхеидкыла Ассамблеиа Хада иаднакылеит ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы азакәан. Иара жәларбжьаратә закәанны иԥхьаӡоуп. 18 шықәса зхымҵыз ахәыҷқәа зегьы рзинқәа реиҟаратәра арӷәӷәоит. Астатиа шьақәгылоуп 54 хәҭаҷ рыла. Дара зегьы еиԥшны ахархәара рымазароуп аҭынч ԥсҭазаара аан еиԥш аиҿагыларатә еибашьрақәа раамҭазгьы. Шықәсык аԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иқәҵарала ҳтәылаҿы ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара лнапы ианҵан акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» анапхгаҩы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Уа лара ахәыҷқәа ргәабзиара аганахьала аус луазҭгьы, ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара аппарат аҟны егьырҭ еиуеиԥшым апроблемақәа рыӡбара лнапы иануп. Ҳаппарат ашҟа иааиуеит ахәыҷы изинқәа реилагара аҭагылазаашьақәа аныҟоу. Иаҳҳәап, нас ахәыҷы 18 шықәса ихымҵӡакәан аҵара ахь дныҟәаӡом, ашкол ахь дныҟәаӡом. Ари аҵараиура аганахьала изин еилагоуп. Убри азы, убри азҵаарақәа рыӡбаразы ҳара ҳаппарат ахь иааиуеит. Ҳара иҭаҳҵаауеит аҭагылазаашьа, избан абас изыҟалеи, аҭаацәараҿы иҟада, насгьы аҵара аминистрреи аҵарадырра аҟәшақәеи раион цыԥхьаӡеи ҳареи аимадара бзианы иҳамоуп, нас иааиз азҵаара, нас араион иахьаҵанакуа аган ахьала, убри араион аҵарадырра аиҳабыра ҳареи ҳаицәажәоит, иҳаӡбоит. Абас, насгьы иҟоуп ахәыҷы изингьы аганахьала ианеилаго, иаҳҳәап, нас иаҳараӡак аҭаацәара анеилыҵуа, убри азҵаарақәа ықәгылахоит, ахәыҷы ан иҿы акәу, мамзаргьы аб иҿы акәу дахьаанхо. Аус еилыргара цанаҵы иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, нас ахәыҷы мана ан лҿы дыҟоуп, аб дидырбаӡом, мамзаргьы аб иҿы дыҟоуп, ан дылдырбаӡом. Ари азин еилагароуп, избан акәзар ахәыҷы азин имоуп аус еилыргара цонаҵы. Ангьы азин лымоуп ахәыҷы ибара, абгьы азин лымоуп, иара ахәыҷгьы азин имоуп ангьы абгьы, насгьы ауацәагьы ибарц азы. Ус иҟоу, ианыҟоу азҵаарақәа ҳара ҳахылаԥшуеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа аныҟоу аус еилыргара цонаҵы ахәыҷы изинқәа еилагамзарц азы дахылаԥшуеит азиндырҩ. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа ҳахәаԥшуазар, ахәыҷқәа рзинқәа реилагара ыҟамшәа ҳбоит, аха уи абанӡаиашоу? Адунеи аҿы иҟоу азин аилагарақәа зегьы рхыԥхьаӡара Аԥсныгьы иҟоуп. Ҳара ус ҳгәы иаанагоит, Аԥсны, нас, аиҳабацәеи ахәыҷқәеи даара пату рықәуп, урҭ рзинқәа аӡәгьы еилаигаӡом, аха ари ииашаӡам. Избан акәзар, иара апрактикаҿы ишаҳбо ала, аиҳабацәагьы рзинқәа еилагахоит, ахәыҷқәагьы рзинқәа еилагахоит, зегьы бзиоуп, ҳа ҳҿы ацәгьарақәак егьыҟаӡам ҳҳәозар, уи мцуп. Амц саргьы аӡәгьы бзиа ибаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым азин еилагарақәа иҟоу зегьы рхыԥхьаӡара ҳа ҳҿыгьы иҟоуп, ҳара ҳаппарат ашҟагьы иааиуеит, нас егьырҭ аҳәынҭқарратә хеилакқәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ҳареи ҳаидгыланы, ҳаицхырааны ахәыҷы изин ашьақәыргылара аганахьала аус аҳуеит. Егьырҭ атәылақәа ирҿурԥшуазар, аԥсуаа ҳҿы ицәгьазар ҟалап аҭаацәаратә проблема аан уи ахы алархәра, аха азҵаара аӡбараҿы аппарат аҩныҵҟа иҟоу азиндырҩцәа аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит, уи азы амҩақәа рыԥшаауеит. У нас около 20 обращений, частных обращений по различным вопросам. В основном это гражданско-семейные дела, то есть бракоразводные дела, и во время которых нарушается ряд прав детей, как со стороны родителей, так и со стороны каких-то органов и должностных лиц. А если говорить о механизме восстановления нарушенного права, то он при каждом обращении, он индивидуальный. Мы как бы связываемся с обеими сторонами, то есть и с матерью, и с отцом, с их адвокатами, с различными соцслужбами, такими как соцслужба, ПДН, то есть это подразделение по делам несовершеннолетних, выясняем, состоят ли на учёте дети или же, может, семья состоит, И как бы исходя из этого мы уже обсуждаем вместе, какой план действий будет и с чего мы начнём. Азакәан ишаҳәо ала, аӡбара ҳхы азаҳкуеит, мамзаргьы азакәан ишаҳәо ала иҟамлозар, аԥсуаа ишаҳдыруа еиԥш, аҭаацәа, ауацәа, азлацәа ҳрацәажәоит, нас ҭел лоума, мамзаргьы ааԥхьара раҳҭоит аппарат ашҟа. Иҟоуп азҵаарақәа, ус ауацәеи аҭынхацәеи урацәажәон иуӡбар алшо, аха иҟоуп азҵаарақәа, нас уи ҳменталитет иахьаԥырхагоугьы, иара избан акәзар, аменталитет ишаҳәо, нас ауацәа, азлацәа ҳәа уаналагалак, уи азакәан хәыҷык иақәымшәозар, иақәымныҟәозар ауеит ҳара. Убри аҩыза аҭакԥхықәра ҳақәуп, иара азакәан ишақәшәо, адунеи аҿы азҵаарақәа рыӡбара ишазнеиуа, ҳаргьы ҳазнеирц азы убри аганахьала аус аҳуеит. Избан акәзар, иахьа азакәан ишану ҳақәымныҟәозар азакәан, насгьы абас телефонла акы аӡбара ҳалагар, уи џьаргьы нас ақьаад аҿы ианӡам. Акы уашьҭалар, ахыгьы убом, аҵыхәагьы убом, убри азы иҟауҵо аус зегьы аԥхьа ақьаад иануҵароуп. Уеиқәшәозар, аӡәы уиацәажәозар, зегьы усқәа зегьы рырзаҳал умазароуп, абаза умазароуп, убри аганахьала аус аҳуеит. Ахатәы зҵаарақәа ракәымкәа, иҟоуп азеиԥштә зҵаарақәа систематә ҳасабла иӡбатәу. Уахь иаҵанакуеит ахәыҷы изинхьчаразы азакәанқәа рыҭҵаара. Иҟоуп иԥсахтәу, иара убасгьы ҿыц иҩтәу азакәанқәа, лҳәоит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Уи азыҳәан азиндырҩцәа имҩаԥыргоит аусурақәа. Помимо частных обращений у нас также системная работа, то есть это законопроекты, это положения какие-то. То есть, если говорить о приоритетных направлениях, одно из них — это органы опеки и попечительства. Мы очень часто при рассмотрении обращений взаимодействуем с различными районами, органами опеки и попечительства. У нас, получается, нет центрального органа опеки и попечительства. В каждом районе, в каждой администрации свой отдел опеки, состоящий из одного, бывает, там, трёх, вот в городе Сухум, сотрудников. Мы подготовили как бы для них положение единого образца, так как в каждом районе сейчас разные положения. Есть районы, где их вообще нет. То есть они не работают на основании какого-то нормативно-правового акта. И бывают такие ситуации, что мы как бы обращаемся, и нам говорят, что у нас как бы нет таких функций, ну, как бы не написано. А если открывать законодательство, то орган опеки и попечительства — это центральный, самый главный орган, который имеет вообще полный перечень полномочий при защите прав и законных интересов детей. Вот. На данном этапе это положение уже в каждом районе, но на данный момент, к сожалению, пока мы не получили как бы обратной связи. Есть район, который уже нам ответил, как бы дав понять, что их положение, которое у них есть, оно как бы их устраивает, скажем так, но мы намерены и дальше как бы работать над этим. Иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа аҭаацәараҟны ани аби еиуеиԥшым араионқәа ианыртәу, усҟан аимадареи аусеицуреи хымԥадатәиуп. То есть должна быть централизация, должен быть какой-то центральный орган над всеми районными органами опеки и попечительства, который будет регулировать какие-то вопросы, то есть республиканского значения. Конечно, для этого нужно уже разрабатывать закон об органе опеки и попечительства, который будет это всё уже подробно прописывать, их полномочия, функции, взаимодействия. Ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы аппарат азин еилыргара азҵаара адагьы ирԥыло ауадаҩрақәа ируакуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, иаҳҳәап, иманшәалам аҭаацәарақәа рҟынтәи ицәырҵуа апроблемақәа. После поступления обращения необходимо связаться с социальными службами. Тогда уже необходимо связаться именно с территориальными социальными службами и выяснить информацию, касающуюся семьи. Это количество детей, ходят ли дети в школу. После выяснения данной информации мы отправляем запрос в школу для уточнения подробной информации, как именно обучаются дети, есть ли какие-либо проблемы в обучении или в общении с учителями и одноклассниками. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, имаҷымкәа апроблемақәа рызцәырнагоит школқәак рҟны аԥсихологцәа рыҟамзаара. Мы перенаправляем детей, которым необходима какая-либо психологическая помощь, в эти организации и дальше поддерживаем с ними связь и уточняем, и занимаемся параллельно вопросами юристы с юридической стороны, а мы уже с более социальной. Если семья, допустим, финансово нестабильна, мы обращаемся к фондам и уже совместно решаем ряд различных вопросов и поддерживаем семью. К сожалению, достаточно полностью закрыть вопросы всегда очень сложно, так как мы работаем в основном с детьми и с подростками. И вот, допустим, определённое количество времени ребёнок может вести себя хорошо, а потом может произойти какая-либо ситуация, и он может обратно вернуться в какую-то определённую проблему. Поэтому необходимо держать на контроле этот вопрос и систематически проверять и регулировать. Ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара знапы иану русура амч арӷәӷәаразы азакәан ыҟазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ҳазну аамҭазы уи азакәан апроект ахәаԥшразы ирыҭоуп. Уи инаҷыданы ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы аппарат аҿы аус адырулоит, иуадаҩу аҭагылазаашьа иақәшәаз ахәыҷы аамҭала дынхарц ахьилшо акризистә центр аԥҵара. Дети, которые оказываются в сложной жизненной ситуации, не имеют возможности находиться дома, да, или находиться под присмотром взрослых. В связи с этим нам необходимо открыть центр временного пребывания детей, которые именно в такой сложной ситуации жизненной оказались. Данный центр будет центром семейного типа, то есть чтобы дети чувствовали себя как дома, то есть атмосфера должна быть приближена к домашней. Будет персонал, который будет постоянно находиться с детьми, чтобы не было того, что дети находятся, постоянно меняется коллектив, да. Кроме того, этот центр рассчитан на, ну, максимум 10-12 детей, чтобы это не было интерната. В связи с этим у нас была идея создания именно такого центра временного пребывания, да. Опять-таки, данный центр не является панацеей, потому что необходима разработка альтернативного устройства детей, то есть ухода за детьми. В связи с этим разрабатывается тоже нами законопроект об альтернативном уходе. То есть это будут фостерные семьи, это будет установление опеки, и это будут приёмные семьи. Абас еиԥш иҟоу апроблемақәа ҳуаажәларраҿы ицәырымҵырц азы аиҳабацәа иҳаду аҭакԥхықәра даара идууп. Дарбанзаалакгьы еилаҳкаауазароуп заԥхьаҟа изызҳауа ахәыҷы ишьақәгылараҿы иаанаҳкыло аҭыԥ. Убасҟан ахәыҷы изинқәа реилагарагьы еиҳа имаҷхоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсны анхарҭа аҭыԥ азы иҟоу апроблема маӡаӡам. Хыԥхьаӡара рацәала ауаа қьырала ауадақәа ирыҩноуп. Аҳәынҭқарра анапхгара аҽазышәарақәа ҟанаҵоит зхатә уадақәа ззамхо рызҵаара аӡбаразы. Урҭ ртәы даҽазныкгьы иаҳзеиҭеиҳәеит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Руслан Таиф-иԥа, анхарҭа азҵаара изныкымкәа ҳалацәажәахьеит, избанзар зхатә уадақәа ззамхо рацәаҩуп ауааԥсыра. Ари амчыбжь азы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭатә ҭыԥ 2022» акомиссиа алахәылацәа. Раԥхьаӡа иргыланы шәнапы иануи? Апрограмма ахаҭа раԥхьа салацәажәап, ари апрограмма «Анхарҭатә ҭыԥ 2022» шьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз аԥҟарала 2021-тәи ашықәс ноиабр мза азыҳәан. Иара апрограмма излаҳәо ала, ацхыраара рыҭара азырбоуп, ҳәынҭқарратә цхыраара ауаҭахла аиқәыршәаразы, ауаҭах аахәаразы анхарҭатә ҭыԥ Аԥсны аҩныҵҟа измам Аԥсны атәылауаа зҭагылазаашьа цәгьоу, зхала алшара змам анхарҭатә ҭыԥ аахәара. Убри инақәыршәаны, иара ҳапрограмма излаҳәо ала, ишьақәырӷәӷәазароуп акомиссиа. Уи акомиссиа алахәылацәа уа иазырбоуп. Раԥхьа иргыланы уи иалахәуп аҳәынҭқарра ахада имаҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ далахәзароуп. Аԥсны жәлар реизара апарламент ахаҭарнакцәа хҩык алахәуп. Ҳминистрцәа реилазаара аппарат ахантәаҩы далахәуп, иара убас афинансқәа рминистрра, аиустициа министрра, ҳара ҳминистрра ахаҭарнакцәа алахәуп. Аха хантәаҩыс иамоу аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩцәа руаӡәк иоуп. Иахьатәи амш азыҳәан уи Пустовалов Сергеи Борис-иԥа иоуп, хантәаҩыс иамоу ари акомиссиа. Иара акомиссиа исыз амчыбжьазы ишьақәҳарӷәӷәеит, избанзар, уаанӡа иалаз адепутатцәа, урҭ иара аамҭа ирымаз нҵәан, анаҩс аусура аанрыжьт, убри иахырҟьаны дара рцынхәрас даҽа хҩык адепутатцәа ҿыц иалхыз алаҳҵон. Уи азыҳәан ашәҟәы рзаҳашьҭын апарламент, дара рхаҭа иаҳзаарышьҭит кандидатцәа уахь иалаҵатәыз, аминистрцәа реилазаарахь ицәырҳган, убра ишьақәдырӷәӷәеит уи акомиссиа иалахәу зегьы. Убри алагьы уажәшьҭа иҳауит алшара ари ҳусура ацҵаразы, 2022-тәи ашықәсазы анагӡара. Абри апрограмма ишысҳәаз еиԥш, ари ҩышықәса аҵанакуан, 21-тәи, 22-тәи, иазырбан 80 миллион аԥара, 21-тәи ашықәс наҳагӡахьеит, 40 миллион иазырбаз акомиссиа ахәаԥшны иақәшаҳаҭхеит ацхыраара рыҭаразы 50 ҭаҳцәара. Зынӡа ҳрыхәаԥшит 83 арзаҳал, убарҭ рҟынтә 50 ҭаацәара ацхыраара рыҭара азыҳәаны иҳадҳкылт, иҳаӡбеит. Уи уажәтәи апрограммоуп шәызҿу. Иара зынӡа иааидкыланы ԥасатәиқәагьы уажәтәигьы иналаҵаны шаҟаҩ рҭахрақәа анагӡара шәылшеит? Ԥасатәигьы ҳҳәозар, уи 2019-тәи ашықәсоуп, ишыжәдыруа еиԥш, 20-тәи, 21-тәи ашықәс анҵәамҭа аҟынӡа ус ҳауӡомызт, избанзар иҟаз ачымазаҩра, апандемиа иахырҟьаны иҳамамызт алшара, убри аҟынтә иаанкылан иҟан. Уи 2019-тәи ашықәс ҳгозар, усҟангьы 44 ҭаацәара ацхыраароуп. Зегьы жәахьатәи амш азыҳәаны 104 ҭаацәара арзаҳал зыҩыз акомиссиа иаӡбны ацхыраара раҳҭеит. Уажәы 22-тәи ашықәс анагӡара ҳалагоит, акомиссиа уажәшьҭа ишьақәырӷәӷәоуп. Ари ашықәс нҵәаанӡа даҽа 40 миллион ҳамоуп. Ҳгәы излаанаго, даҽа 50-ҟа ҭаацәара арзаҳал зыҩыз ацхыраара роуратә иҟоуп. Абри акомиссиа атәы ҳалацәажәозар, шәусура шԥашьақәгылоу, абри арзаҳалқәа шәышԥарыхәаԥшуеи, аилатәарақәа мҩаԥыжәгома, ишԥаҟоу? Раԥхьа иргыланы ари зегьы иазырбоуп иара ҳпрограмма ахаҭа аус шаҳуа. Ара ишьақәырӷәӷәоуп акатегориақәа, арзаҳал алазҵар ҟало, ацхыраара заур ҟало, урҭ рахь иаҵанакуеит актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, аибашьра иҭахаз рҭаацәара, ахәҷы ахмыхәа аинвалид аҩны дызмоу аҭаацәара, иара убас ахәҷы рацәа змоу аҭаацәара, ахәҷы рацәа змоу ҳәа иԥхьаӡоуп хҩык инреиҳаны ахәыҷқәа змоу, иара убас ахәыҷқәа зани заби иҭахаз, мамзаргьы хабарда ибжьаӡыз. Абарҭ ахә-категориак роуп иахьатәи амш азы ацхыраара заҳҭо. Уи ус изыҟаҳҵаз ҳазҵаауазар, избанзар, иҳамоу алшара ҳахәаԥшны иалҳкааит арҭ акатегориақәа, арзаҳал зыҩыз рацәоуп. Урҭ акатегориақәа ҳрыхәаԥшыр, иҟалап, зегьы ацхыраара зҭаху иҳазрыҭар, нас анаҩс ҳапрограмма даҽакала ҳазнеиргьы ҟалоит, иҵегь акатегориақәа ацҳҵар ҟалоит, иҵегь алаҳкылар ҟалоит. Убри ауп. Иара акомиссиа шахәаԥшуа убри ауп, ари апрограмма ахаҭа ишьақәнаргылоит иаҭаху ашәҟәқәа зегьы. Убарҭ еидкыланы арзаҳал алазҵаз рышәҟәқәа рыла ҳахәаԥшуеит, иаҭаххар даҽа иҭҵаатәхар даҽа уск, уахь аҳәынҭқарратә органқәа рыла, аҭыԥантәи аорганқәа рыла арзаҳал ашәҟәы шьҭны еилаҳкаауеит, еилҳаргоит. Ари ишысҳәахьоу еиԥш, Аԥснытәылауаҩы нхартатә ҭыԥ Аԥсны аҩныҵҟа измам иоуп ацхыраара заҳҭо уажәтәи ҳапрограммала. Убасала иҳахәаԥшуеит акомиссиа, еилагарак ыҟамкәа ирбар, убри ала азин ҳарҭоит ацхыраара рҭара. Иҟалалома ус, нас, анхарҭа ҭыԥ рыманы, ирмаӡаны, абри апрограммала иашьҭало? Имаҷӡам ус иҟоугьы, ишысҳәаз еиԥш, ҵыԥхтәи ашықәс, 21-тәи ашықәс азыҳәан 83 арзаҳал ҳрыхәаԥшит, убарҭ рҟынтәи 32 ҭаацәара арзаҳал зҩыз мап рыцәкын, избанзар, ансақәасықә урҭ уанӡа ацхыраара шроухьаз аҳәынҭқарра аҟынтәи аҩнқәа шрымаз, мамзаргьы ауаҭахқәа, убри ҭаҳҵаан, убри ала мапк ирцәаҳкит. Ҳанхарҭа апроблема иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп адемографиа азҵаарагьы. Нас шаҟаҩ ҭаацәара ыҟада иҵегьы ахшара зҭаху, аха убас ҳҳәап, иззымгәаӷьуа? Уи аҩыза апроблемагьы ыҟоуп. Ари исҳәарц исҭаху убри ауп, ари ҳара ҳапрограммақәа, ари ҳара ҳминистррала угозар, раԥхьа иргыланы изызку убри ауп, реиҳа ацхыраара зҭаху, зҭагылазаашьа цәгьоу, зхала ирҳаны алшара змам анхартә ҭыԥ аахәара, убарҭ роуп ҳзыцхыраауа. Аха ари анхартә ҭыԥ проблема, уи иҵегь иҭбаауп. Уи иҟоуп ирацәаҩны иҵегьы аҭаацәара, аус руазаргьы, рулафахәы цәгьамзаргьы, иара анхартә ҭыԥ аахәара, уи азы аԥара иахәҭоу еидкыланы ирцәыуадаҩуп. Убри аҟынтәи ари ҳапрограммақәа рымацарала апроблемақәа зегьы аӡбра иауӡом. Иӡбтәуп иҵегьы апрограммақәа, иҟоуп егьырҭ аҳәынҭқарратә органқәа знапы иану, иныҟәызгар ҟало, урҭгьы ахәаԥшны ҳаԥхьаҟа иҵегьы ицәырҵуеит апрограммақәа, сгәы иаанагоит. Агьырахь адемографиатә зҵаара ҳахәаԥшуазар, иашоуп уи, нас, аҭаацәара, ахәыҷы рацәа змоу, урҭ енагь ацхыраара рҭахуп. Адемографиатә политика аганахьала уажәы иҟоуп апроект, азакәан апроект, уи апарламент аҟынӡа инеихьеит. Уи ҳаԥхьаҟа иҵегьы иахәаԥшны, иҵегьы аус адуланы иҳадаҳкылоит. Убрагьы иазырбоуп аҭаацәа рацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәа ацхыраарақәа рыҭара, иара убас абри анхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәарагьы. Уи ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәоуп, арахь аусқәа адҳаулоит, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаӡбахә шәаҳап, ацхыраара заҳҭо рацәахап, уа ргәы иахәаша, ацхыраара зҭаху аусқәа еиҿаҳкаап. Иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы, сгәы иаанагоит, иҵегьы имаҷымкәа аҭаацәарақәа шәыргәырӷьап ҳәа. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжьы иасит, иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.